Bon, widak imeddukal-ik qqaren xemmen-aɣ-d la vidéo sur la Coupe du Monde-agi. Vite fait kan sqerdceɣ-d yiwet, sya ad d-rapportiɣ le match-nni n yiḍelli, n l'Algérie. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen leḥbab i d-iqqimen yid-neɣ ass-agi srid seg wannar n Rio de Janeiro, neɣ s teqbaylit ma ihwa-yawen, Rio, widak i ɣ-d-iǧǧan ad nru. Tella yiwet n temlilit i imeqqren, mačči d kra, s wazal-is gar snat n trebbaɛ, yiwet n terbaɛt ixeddamen n Sonacom contre terbaɛt ixeddamen n Mercedes, tin umi qqaren David contre Goliath, ay atmaten. Ilaq ad teẓrem belli imlaɛbiyen-agi n Sonacom banen-d ɛyan, mačči d kra, imi aseggas-agi ur ten-texliṣ ara l'usine-nsen, donc ruḥen d à pied neɣ par stop si Lezzayer, ama d tamdint-agi n Rio de Janeiro, ma akka d ixeddamen-agi, ma hwa n Mercedes, stufan mačči d kra, kecmen-tt les BM, kecmen-tt les Mercedes, kecmen-tt les Audi, armi d daxel n terrain. Umeɛna, ça n'empêche pas, meḥsub, imlaɛbiyen-agi neɣ ixeddamen-agi n Sonacom, ma ihwa-yawen, ils manquent pas d'imagination, kkren-d yeɛca-agi, gubren-ten mi ṭṭsen, wwin-asen tikeṛṛusin-nsen, les Audi, akk les BM, akk les Mercedes, manifestin yis-sent di temdinin merra, ay atmaten, amzun akken rebḥen le match à l'avance, kfan-asen l'essence-nsen, krevin-asen les pneus-nsen, azekka-nni yernu kkren-d leǧwahi n lefjer, xedmen-asen les tranchées daxel stade, yernu zerben-d les bois, rnan ẓẓan-as inijji, ma ihwa-yawen. Ihi, azekka-yin, mi tewweḍ Mercedes tekcem-d s annar. Mercedes tekcem-d s annar, tewqeɛ deg umruj, tewqeɛ deg umruj, ixeddamen-agi n Sonacom zzin-as, ixeddamen-agi n Sonacom zzin-as, ldin le coffre bac akken, ldin le coffre, kac ma ǧabu, kac ma ǧabu, iswi. Iswi, iswi, ihi tarbaɛt-agi leɛmer ur teswi si 82, ay atmaten, ur teswi tibṣelt yerkan, ma ihwa-yawen, lferḥ meqqer, mačči d kra, si tikkelt nniḍen, si tama nniḍen, Air Algérie. Acu nxeddem Air Algérie di ltira-agi? Air Algérie, ay atmaten, elle a doublé la mise, tdubli le prix n 600 armi d 1000 euros, nnan-ak c'est une tactique, amek armi, parce que les joueurs-agi ẓran-ten belli sɛan idrimen, ma yella kan xesren, zemren ad d-uɣalen, donc dublen les prix bac akken ur ttazmiren ara ad d-uɣalen, donc ils sont obligés de jouer, d'y aller jusqu'au bout, de gagner tous les matchs, axaṭer la FIFA teṭṭef-iten en charge, nourri, logé, blanchi, la chambre, au sens propre et au sens figuré. Donc ils sont obligés d'y aller jusqu'au bout, ad rebḥen amerṣu-nni n ddheb, ad t-zzenzen, wa d-uɣalen yis ar tmurt, ay atmaten. Ay, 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 Mercedes, pour le moment, la magie opère, ay atmaten. Ur nefhim ara d acu la tactique-agi, mais rebḥen. Si tama nniḍen, uzzlen. Ur ẓriɣ ara ayɣer dagi ḥebsen, je sais pas pourquoi. Mais qqar apparemment idden, apparemment tidnin-nni d-idden, apparemment tidnin-nni d-idden, wa iruḥ ad iẓer, wa iruḥ, wa iruḥ ad iẓer. Ǧǧan-d aɛessas s tecbakt weḥd-s, ay atmaten, ǧǧan-d aɛessas s tecbakt weḥd-s. Ma d Mercedes tuki-d, tbeddel les pneus-is, tecɛel double carburateur-is, ay atmaten, ɛebban-asen, ččuren-asen lecwari-nsen, mi tarbaɛt-agi, mi d-uɣalen si tẓallit-nsen, mi d-uɣalen si tẓallit-nsen, amzun si targit i d-ffɣen, ay atmaten, ufan-d lecwari-nsen yeččur, akked Ccab Xaled isehṛen. On va rentrer, on va manger, oui, c'est le Maghreb, ya la, ya la la. On va manger, on va, oui, c'est le Maghreb. Le Maghreb-agi ǧǧan-d imuɣer, msakit, sinna taqbaylit, sinna taɛrabt, acu axxam. Franchement, aṣaḥ kan, c'est un petit délire. Ɛǧebni mliḥ amek lɛeben iḍelli, icebbeḥ Rebbi ma kemmlen avec ce niveau de jeu, d nitni ara yawin 2018 les élections. Ṣaḥit.